БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана Шелара пайхамар цӀарах долу маьждигехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай махкара, вай дай-наной цӀера бахар, оцунна леррина вай паччахьо кхайкхам бина хӀора шарахь санна мовлид доьшуш, Къуръанаш доьшуш, болх бу дӀабоьдуш вай махкахь массанхьа. ХӀара болх вайга оцу тӀаьхьарчу шерашкахь Ахьмад-Хьаьжа гӀазот, Дала къобалдойла цуьнан, и волчу хенахь дуьйна дӀа а, тахана Рамзан-Хьаьжа а, цо а кхидӀа а дӀа а хьуш хӀара болх вай дай-наной цӀера бехна долуш ду, билгал а дина, оцу тӀехь доккхий сагӀанаш ду дохуш, дӀадоькъуш массанхьа ярташкахь. Дала вай паччахь, вай мохк, вай къам Ӏалашдойла.